أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فقه في دينه من اصطفاه من العلماء يهتدي بهم كل ضال في حلق الظلام والجهلاء، واختار منهم الزهاد والحكماء والقرماء، وفضل منهم العارفين بالله والصفات والأسماء، وأذاقهم لذة المحبة، وأطلعهم حقيقة الأشياء من الأرض والسماء. والصلاة والسلام على صاحب الإسراء والمعراج سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد سيد المرسلين وإمام المهتدين وخاتم الأنبياء، وعلى آله وأصحابه السادات الأولياء، وعلى التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم اللقاء. أما بعد، العالم العلامة العارف بالله الشيخ الحاج محمد زيني بن العارف بالله عبد الغني بن حجي عبد المناب بن محمد سمان بن حجي محمد سعد بن حجي عبد الله بن العالم العلامة مفتي حجي محمد خالد بن العالم العلامة خليفة حجي حسن الدين بن مولانا الشيخ محمد أرشاد بن عبد الله البنجري. Jadi almarhum guru kita sekumpul sidin termasuk zuriat daripada Datuk Kelampayan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Mudah-mudahan dengan kecintaan kita kepada guru sekumpul, mudah-mudahan zuriat kita menjadi orang-orang nang alim seberataan, nang sugih seberataan, kena mudah-mudahan berkat guru kita guru sekumpul. Mau aja kalau ikam alim sugih, maulah. Banyak di Sibini pulang maulah. Nah itu guru kita ya Allah, alim lawan sugih. Orang Bahari ingat ulun guru bekesah arwah guru semennya Bahari. Di antaranya disuruh pilih antara 4 macam tuh, pilih 2, alim picak, sugih gatalan. Ayo pilih di antara 2, akan alim picak kah, sugih gatalan enggak? Sugih gatalan akan naik menang. Ada hakon? Alim picak bang? Ada, pilih 2 di antara 4 tuh. Nah tentunya kita memilih alim lawan sugih. Mun alim picak jangan juga. Nah itu aja guru Bahari, alim picak sugih. Kehandakan alim harus memilih alim walau picak. Pengarang Rotib Al-Haddad Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad sidin picak, mulai lagi kan anak, tapi alimnya luar biasa, wali kutub. Nah, pengarang Rotib Al-Haddad. Habib Ali pengarang Maulid bang, sebelum sidin wafat sidin minta butakan kepada Allah, kabur mata sidin. Habib Ali pengarang Maulid Al-Habsyi. Kalau pengarang Maulid Al-Azab Syekh Muhammad Al-Azab Adamiyati bakawan non Habib Ali kawan. Jadi mata zahir itu kadang masalah, yang penting mata hati ini. Mata hati ini beriman kepada Allah, percaya dengan apa-apa yang didatangkan Rasulullah, iman. Ciri orang wali sebagaimana qauri tadi, alladzina amanu wa kanu yattaqun. Orang wali Allah Ta'ala itu tentunya ciri khasnya orangnya beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan kita sebataan menjadi orang yang beriman.
menjadi orang yang bertakwa, tak kumpul di dalam surga bersama-sama nabi-nabi, bersama syuhada, solihin, dan bersama-sama guru-guru kita. Mudahan kita masuk surga seberataan berkat cinta kepada wali. Sebab ujar Rasulullah, almar'u ma'aman ahab, seseorang itu beserta orang yang ia cintai. Cinta kepada Rasulullah nanti bersama Rasulullah, cinta kepada guru sekumpul nantinya kena berdapat pulang lawan guru sekumpul. Cuma yang penting kita walaupun cinta kada cukup cinta aja, mesti mengikut kepada orang yang dicintai. Turuti guru kita. Guru kita Sidin mulai lagi ke anak sering belajar Al-Quran. Cuma alhamdulillah kananakan kita pun lagi kananak sudah kedua orang tuanya mendidik supaya anak kita orang nang rajin membaca Al-Quran. Alhamdulillah. Dengan metode wahini ngarannya metode Iqra ya kalau. Cuma inya kada bisa, maija kada bisa. Alif lam sakna fathah al, hamim sakna fathah ham, alham, dal dummah du, alham du. Inya langsung alhamdulillah. Nah kita bahari kan beija kalau, nah beija. Sistem hijaiyah bahari. Nah, takuni ja kada tahu beija tuh, napa ini jar? Fathah, kasroh, dhammah, sukun nggak tahu. Semestinya ya kalau metode Iqra tuh di samping metode Iqra lajari ulang metode Al-Banjari orang Banjar, mestinya tah. Sebab kada gampangan ujar Rasulullah, khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamah, sebaik-baik kamu ada orang yang belajar Al-Qur'an dan melajari ia akan Al-Qur'an. Jadi untung kan anak-anak kita yuk dididik tika Al-Qur'an, TVA Al-Qur'an. Bagus. Nah, sudah bisa Al-Qur'an, lajari pulang orang. Jangan kita aja yang bisa membaca Quran, lajari pulang anak, cucu, keluarga, jiran, tetangga. Nah, lajari. Kalau kita ada waktu, cuma terutama dulu anak keluarga kita sendiri nang perlu dilajari Al-Quran. Nah jadi guru kita sekumpul Sidin zuriat Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Sidin dilahirkan pada malam Arba' tanggal 27 Muharram tahun 1361 Hijriyah. Wafat Sidin 5 Rajab 1426 Hijriyah, berarti umur Sidin kurang lebih 65 tahun Hijriyah. Kalau nasionalnya Sidin lahir 11 Februari 1942, berarti berapa? 63 kalau nasionalnya. Nah kalau Hijriyahnya 65, nya 30 tahun setahun bedanya. 30 tahun setahun bedanya. Nah, jadi 63 berarti 2 tahun, berarti 65 Hijriyah Sidin. Lahir di kampung Tunggulirang Seberang, Martapura. Menang tuha-tuha tahu kalau kampung Tunggulirang ben lah. Nah, Tunggulirang Seberang, Martapura. Selama di Tunggulirang beliau tidak menyusu dengan ibu, hanya menghisap liur Al-Arif Billah Al-Haj Abdurrahman atau Datu Haji Adu sampai kenyang selama 40 hari. Jadi 40 hari itu Sidin banyak mengunyut liur Datu Haji Abdurrahman, seorang ulama besar di zaman itu.
Nah, itu kampung Tunggulirang. Di antara murid Datu Abdurrahman adalah Guru Seman Mulia Marina Guru Sompol, Guru Tuha Guru Abdul Qadir Hasan. Nah itu murid-murid Datu Abdurrahman Bahari. Nah, 1942 itu guru dibawa ke Tunggulirang. Jadi Mama Sidin melahirkan Sidin di Tunggulirang seberang. Nama selagi kecil adalah Kusyairi. Nah, ngaran Sidin lagi kenanak Kusyairi, lagi bertasmiyah Kusyairi dulu. Nah, sejak kecil termasuk salah seorang yang mahfuz, yaitu suatu keadaan yang sangat jarang terjadi kecuali bagi orang-orang pilihan yang sudah ditentukan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian sudah beberapa tahun laun Sidin minta ganti. Nah, Kusyairi ampih Kusyairi lalu menjadi Muhammad Zaini. Karena anak daripada almarhum Datu Abdurrahman nang bangaran Ahmad Zaini. Jadi Sidin kepingin menuruti ngaran Tuan Mufti ulama besar juga. Makanya kita anak rajin nyalo ngaran Muhammad Ghazali, nah Muhammad Syafi'i, nah menuruti Imam Syafi'i. Nah, nama orang-orang besar supaya napa? Nah, inya kena bisa syafaat orang alim sama ngaran bisa memberi syafaat. Nah, sama ngaran. Tapi serupa namun tak sama, serupa tapi kada sama. Nah, cuma ada berkat baiknya. Nah. Al-Allamah Al-Arif Billah Asy-Syaikh Al-Hajj Muhammad Zaini Abdul Ghani sejak kecil selalu berada di samping kedua orang tua dan nenek beliau yang bernama Salbiyah. Nini Sidin bangaran Salbiyah yang memeliharanya dengan penuh kasih sayang namun disiplin dalam pendidikan. Sehingga di masa kanak-kanak beliau sudah mulai ditanamkan pendidikan tauhid sifat 20 sudah dilajari Nini, Abah melajari mulai wujud kidam bako sampai sami'an basiron mutakal liman dilajari sudah. Nah, kita bisa aja kada hafal sifat 20. Nah, Sidin lagi kan anak balum balik sudah dilajari tauhid. Tauhid itu isinya apa yuk? Nang wajib tuh yaitu 2 kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Percaya kepada Allah, percaya kepada Rasul dan sifat-sifat Rasul. Nah, itu isinya. Dan akhlak, belajar akhlak. Perilaku, tingkah laku, budi pekerti. Nah, kita anak-anak menghormati kepada orang tua kasih sayang kepada anak-anak, itu akhlak tak. Dan Sidin mulai lagi kanak-kanak belajar membaca Al-Quran. Dengan demikian guru pertama dalam bidang tauhid dan akhlak adalah ayah dan nenek beliau sendiri. Nah, di rumah ada bisi guru. Siapa guru Sidin? Abah lawan Nini. Nah, yang selalu berada di sampingnya dan memimpinnya. Meskipun kehidupan ekonomi kedua orang tua beliau dalam keadaan yang sangat lemah. Makanya Wihnita di bawah garis kemiskinan. Makanya Wihnita dapat napata PKH kah? Dapat BLT. Ya Allah makanya Wihnita BLT. Bantuan langsung tuh tunai makanya Wihnita. Nah, Sidin memang ekonomi lemah, susah dulu.
Quran menyebutkan fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Sesungguhnya di dalam kesusahan pasti ada kemudahan. Inna ma'al usri yusra. Kada bapak 2 kali susah anyar sugih, kada bapak sugih nang iyanya nang penting ya Allah. Mulai dari nol dulu bercari jar. Ya Allah, mulai dari nol. Anyar ratusan ribu, anyar jutaan, anyar MM-an, anyar ti. Ti, tahu lah nangkep ti. Triliun kita mencapai setriliun gin kada pernah. Jangankan setriliun ya, se-M gin kada tahu. Mun di sini banyak kayak kalau se-M, 2M, 3M banyak kayak kalau pian. Se-M, 2M, 3M, ember, gatah. Gatah ya Allah banyak aja. Bunyinya belarang kalau aja gatah lah. 9.000-an lebih lah. Nah, belarang alhamdulillah. Berapa tahun nang murah ya Allah. Alhamdulillah. Nah memang kehidupan sidin susah. Bahkan jar sidin pernah makan gadabung pisang. Gadabung pisang dimakan. Lakanya nang gangan gadang ya Allah. Ini gadabungnya itu nah. Zaman bahari. Ayo kan anak-anak ini bisalah makan gadabung pisang. Makan kelubut bisa lekam makan kelubut. Nang di Padang nang manis ini bisa makan kelubut. Nyaman kalau tuh kelubut. Ulun ingatlah orang tua bahari bakesah memang zaman nang anyar merdeka tak kasihan ya Allah. Nang mana hidup nang sudah umur pian nang 60-70 tahun nang bahari. Ngalih banar pian. Baras ngalih. Minyak ngalih, bahari itu ada zamannya, zaman susah. Bahkan orang bahari lah menyembunyikan kesusahan lah. Batu dijarang dalam panci, seakan anak nek masak nasi, kenapa nang dijarang batu? Kan menyembunyikan kesusahan, batu dijarang. Kadang nang dimakan bang batunya kada. Indah dah minta-minta lawan keluarga, indah minta-minta lawan orang, indah. Batu dijarang. Mahadang sore dulu anyar ada wadai atau baras, orang bahari susahnya orang bahari tah. Mun almarhum guru kita Sidin bahari, ya Allah rumah miris ya Sidin. Amunnya musim penghujan nah mencari di mana nang kada miris kada kena hujan susahnya Sidin bahari ya Allah ujiannya leh. Ujian wali-wali Allah Ta'ala kekasih-kekasih Allah mesti sakit dulu. Rasulullah SAW bang hidup anak yatim tentu aja susah, ditinggalkan oleh ayah, ditinggalkan oleh ibu, ditinggalkan oleh kaihan. Nabi kita Muhammad SAW begitu juga wali-wali Allah susah pasti sudah luar biasa. Kalau kita dalam keadaan susah, hendaknya kita bersobar. Sobar. As-sabru miftahul faraj, ujar Rasulullah. Sabar adalah kunci daripada kesuksesan. Sabar kunci kelapangan. Sabar dulu. Sabar dulu. Panitia belum menyurungi kita nasi, sabar dulu. Mbak ya Allah, pahadangan membaca menakib tahlil belum, sabar ya dulu ya Allah.
Apalagi sudah makan juga di rumah pian berataan. Makan apa menghadiri cinta lawan wali Allah Ta'ala. Mudahan dapat berkah, mudahan dapat syafaat sidin. Itu. Sama aja orang nang kebanjiran. Nah, Matapura kan banjir juga tadi ya Allah. Pian di sini kan ada banjir loh. Banjir juga kah? Nah, paling berapa hari ada banjirnya? Semingguan. Mun di Martapura banyak nang labih seminggu, ada nang sebulan labih. Tinggalam rumah. Sugih lawan banyu. Banjir. Cuma sobar ridho menerima takdir Allah Subhanahu wa taala. Itu orang nang beriman wabil qadari khairihi wa syarrihi minallahi taala. Percaya dengan rukun iman nang keenam, takdir nang baik nang kada baik semuanyaan datang dari Allah. Memang sudah ketentuan Allah. Ada ya hendak ada banjir ya kalau naiki pohon nyiur nang paling tinggi kada kebanjiran ke atas loteng kayak lo ke atas atap kayak lo kada banjir. Mengungsi kemana kah ya kalau ada aja Allah Ta'ala memberi kita akal pikiran ya kalau semuanyaan diuji. Kita membaca surah Tabarakalladzi biyadihil mulk. Ya kalau saban malam, nah pajar di antaranya Tabarakalladzi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Saban malam kita membaca, di antara kelebihannya membaca surah Tabarak itu adalah lepas daripada siksa kubur dan jasadnya kada hancur di kubur apabila sudah mati, kada hancur. Berapa ayat guru surah Tabarakalladzi biyadihil mulk? Paling 30 ayat. Ya kalau paling 30 ayat. Pahabisannya faman ya'tikum bima'im ma'in Allahu rabbul alamin. Mudahan dapat topik hidayah. Saban malam membaca Yasin, saban malam membaca surah Tabarakalladzi biyadihil mulk. Kalau Yasin paling 83 ayat. Ya kah? Tabarok 30 ayat. Berapa ada? 83 tambah 30 berapa? 180 tambah 30 berapa? 110 tambah 3 113 ayat. Nah, Yasin selamat dunia akhirat. Idza waqa'atil supaya sugih. Tabarok selamat dikubur. Itu aja amalan. Kada mengalih-ngalih. Baca Quran dapat syafaat Al-Quran menemani kita di kubur. Sholawat selamat dunia akhirat dapat syafaat Rasulullah. Nah, itu aja amalan. Bersedekah, nah supaya apa? Nyaman juga di kubur. Supaya masuk surga, sedekah. Ya Allah. Supaya lepas daripada api neraka, sedekah. Ujar Nabi, ittaqun nar walau bisyiqqi tamratin. Takuti oleh kamu akan api neraka sekalipun bersedekah sepanggal kurma. Ini para kalau bulan puasa, yuk menyumbang gasan di masjid, gasan buka puasa kurma.
Kada kau nukar kurma duitnya. Nah, sepanggal kurma, namun ini banyak benar kurmanya lah, sepanggal kurma aja. Nah, bersedekah ini bisa lepas daripada api neraka. Nah, mudahan kita bersedekah ketujuh ya Allah, walaupun sepanggal kurma paribasanya. Mun sekilo 20.000, nah setengah kilo nukar 10.000. Atau nukar seperapat 5.000 misalnya barangannya. Itu bisa melepaskan kita daripada siksa api neraka. Mun berdoa aja pang kita lepas dari siksa api neraka. Ya kalau doa sapu jagat, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Lepaskan olehmu akan siksa api neraka. Di antara amalannya ketujuh bersedekah. Orang anak yatim Asyura rajin ya Allah, biar kada hari Asyura bari anak yatim supaya jangan masuk neraka. Mun arwah guru sidin sarik banar orang nang bakhil apik engken jarat 12 sidin sarik banar sidin. Bilanya orang apik bakhil itu kada ada ciri jadi wali, kada ada ciri. Sebab orang jadi wali ujar Rasulullah ma jabalallahu waliyan illa bis-sakha wa husnil khuluq. Tidak menjadi tabiat sudah wali Allah kecuali tabiatnya adalah sakha, pemurah, wa husnil khuluq, dan bagus akhlak. Bagus akhlak diantaranya tidak bersifat pemarah. Dua aja akhlak, pemurah, harta lawan awaknya, dan pulang bagus akhlak. Ini di pintu surga bilanya orang apik bertulisanlah di pintu surga ada tulisannya anti haramun ala kulli bakhil. Engkau wahai surga haram atas tiap-tiap orang yang apik, orang yang engken, orang nang jarat 12 kada mau masuk surga. Jadi orang nang dermawan hartanya, jiwanya untuk agama Allah, untuk fakir miskin, itu nang cagar penghuni surga. Mudahan kita jadi penghuni surga. Gawian apa? Beriman, bertakwa, dan diantaranya tadi bersifat pemurah. Kita alhamdulillah ya Allah melihat, mendengar kayak apa almarhum guru sosialnya luar biasa. Pernah pian pengajian seminggu sekali bemakanan. Pernah sudahnya nang malam Senayan bemakanan. Malam Jumat makanannya kena rote bekinuman pulang duit sidin itu. Sosialnya. Maka kita mengaji nuntut ilmu lawan sidin kada bebayaran. Kalau pang SPP-nya sebulan sekian kada bebayaran. Malah kita pulang dapat pulang kitab, dapat pulang wiridan, dapat pulang makanan minuman. Dari arwah guru luar biasa sidin. Lebih 40 tahun dakwah mengajar luar biasa. Nuntut ilmu mengajar. Mengajarnya pun lebih 40 tahun tanpa pamrih. Ikhlas wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Kita jadi bisa membaca Quran, bisa membaca kitab, pasti berkat guru. Berkat guru-guru kita tuh jangan lupa. Guru nang melajari Quran kah, mulai tika kah, guru mana aja, berkat guru kita tuh jangan lupa. Jangan merasa kepandaian sendiri, kepintaran sendiri, jangan. Berkah guru-guru itu ingatakan. Aku jadi berduit, aku jadi sugih kalau berkat guruku.
bisa membaca Quran, bisa berwirid berkat guru-guruku, itu ingatkan. Mun hakikatnya bang, taufik dari Allah juga bang, ya Allah itu hakikatnya. Tapi usaha ikhtiar ada sebab musababnya, ya Allah berkat guru. Nah, meskipun kehidupan ekonomi beliau dalam keadaan sangat lemah, maka Abah Sidin selalu memperhatikan untuk membantu dan meringankan beban guru yang mengajar membaca Al-Quran. Sehingga setiap malam beliau diberi sangu sebotol kecil yang berisi minyak tanah. Tahukah minyak tanah? Minyak gas. Nah, gasan guru mengaji. Nah, minyak gas bersodakoh nih, gasan guru. Nah, menweh ini SPP sebulan ya Allah sekian. Ya itu gantinya, ganti minyak tanah tadi. Sebab bahari kan ada lampu ini kan ada PLN, Aranio belum ada. Jadi minyak gas saja pelitaan bahari. Ulun sempat juga belajar Al-Quran, peguruan nih kada berlistrik juga pian. Jadi mau kada mau minyak gas kah atau gula kah memberi guru? Itu melajari guru Al-Quran. Dalam usia kurang lebih 7 tahun, beliau sudah mulai belajar di Madrasah Kampung Keraton Martapura selama 2 tahun. Kemudian Sidin meneruskan ke Pondok Pesantren Darussalam Martapura sampai tamat Sidin di Darussalam Martapura. Nah, di antara guru-guru Sidin di tingkat ibtida, Guru Muhammad Zaini Umar dan Guru Abdul Muiz. Di tingkat tahdiri ibtidaiyah Darussalam, Guru Sulaiman, Guru Haji Abdul Hamid Husin, Guru Haji Mahali bin Guru Abdul Qadir Hasan, Guru Muhammad Zain, Guru Haji Rafi'i dan Guru Sahran. Di tingkat sanawi dan di tingkat aliyah Darussalam yaitu Guru Haji Husin Dahlan, Guru Haji Salman Yusuf, Kiai Haji Anang Sya'rani Arif, nah pimpinan pondok lah. Nah, Kiai Haji Husin Qadri, nah pengarang senjata mukmin nang ditunggu lirang. Kiai Haji Muhammad Salim Ma'ruf, nah abahnya Guru Halil, Guru Salim Ma'ruf. Kiai Haji Muhammad Salman Mulia, Marina Sidin sendiri. Nah, Al-Alimul Fadil Kiai Haji Muhammad Salman bin Abdul Jalil, abahnya Guru Hatim, Guru Wildan, Guru Sa'duddin, ya Guru Salman Jalil jurang. Nah, itu perguruan Sidin waktu di Darussalam. Wah akhirnya napa? Guru Salman Jalil walaupun waktu di kelas murid sudah Tuhan apa? Peguruan mengaji lawan murid kan berbalik. Asalnya lagi di sekolahan Guru Zaini murid Guru Salman Jalil. Sudah tuha Guru Salman Jalil berguru lawan murid. Ini termasuk tawadhu ngarannya, rendah hati. Walaupun murid berguru lawan murid pulang. Mun kita ada harapan ya Allah. Berguru lawan murid Bapak. Nah, ini tawadhu lah. Nah, Guru Salman Mulia tawadhu. Semuanya akhlak-akhlak orang nang wali-wali itu tawadhu. Sebab ujar Rasulullah, man tawadha'a lillah rafa'ahu Allah. Barang siapa tawadhu ia karena Allah, merendah hati karena Allah, rafa'ahu Allah. Allah angkat derajatnya. Undang bepadah ratik. Ya kalau kada alim bepada alim bepada bungul kada alim. Guru Salman Mulia bahari limbah datang di Mekah ya, Darussalam tamat di Mekah pulang mengaji 10 tahun lebih mengaji. Bulik ke rumah membaca doa selamat aja bebuku. Nah, doa selamat aja bebuku. Itu ngarannya undang bepada ratik. Kesah kada bisa membaca doa, kesah kada hafal kesah, padahal hafal benar. Cuma bebuku aja membacaan tawadhu'nya.
Waktu guru Sin Qadri pulang bebacaan di suatu tempat, guru Seman mulia sidin bahuma mau aja mendangarakan kawal bebacaan nah tawaduknya beselungkuy sidin nah mendangarakan kawan bebacaan betablik bebacaan tawaduknya lah. Ini napa belum tamat sekolah sudah luar biasa. Nah, siapa rendah hati ujar Rasulullah, maka orang wali-wali ini tawaduknya luar biasa. Tawaduk benar. Beilmu merasa kada beilmu, paibadat merasa kada paibadat, bahkan dirinya bepada dosa sabukuan awak dari ujung rambut sampai ujung batis merasa banyak bisi dosa. Ini orang ciri wali-wali Allah Ta'ala. Kadang metapak dadan ngopo di kampung ini kadang alimnya unda paling alim di kampung wes. Nyawan ini munnya kada bersalaman lawan unda, kada mencium tangan dan nyawa neraka jagarnya. Minta hormati benar. Orang bersalaman kada mencium tangan marah, bepaling jar. Gila pangkat, gila hormat ngarannya. Orang wali itunya merasa tawadhu, bahkan inya merasa paling hina di kampung. Merasa paling hina di dunia, banyak bisi kesalahan, banyak bisi dosa. Itu orang wali Allah Ta'ala. Zunubi mislu a'dadir rimali, ujar orang nang wali-wali. Dosa-dosa ulun seumpama sebilang-bilang kerikil-kerikil pasir-pasir. Artinya banyak mengakui dosa dan kesalahan. Nah, makanya bulan Rajab ini sangat penting berdoa, Allah maghfirli warhamni wa tub alayya. Pagi dan sore 70 kali, Allah maghfirli warhamni wa tub alayya. Ya Allah ampuni ulun, kasih ulun, beri taubat atas ulun. Bulan Sya'ban kena banyak-banyak sholawat. Bulan Ramadan banyak-banyak membaca Al-Quran dan bersedekah. Istilah orang bahuma, bulan Rajab ini bertanam, bulan Sya'ban menyiram, bulan Ramadan panen pahala. Bagus benar pulang minta ampun untuk diri kita dan memintakan ampun untuk dua ibu bapa kita. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Tiap sholat 5 waktu baca 3 kali kah 5 kali bulik kah Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Siapa mengamalkan ini, apalagi ziarah ke kubur ibunya, bapaknya, ditulis orang nang bakti kepada dua ibu bapak. Ini perintah Allah. Wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Perintah Allah. Doakan ibu bapak. Insyaallah murah rezeki. Ini kada menziarahi kada, mendoakan kada, jadi napa? Maka sebab kita ada, sebab dua ibu bapak. Diganang ibu bapak nang meninggal kah nang masih hidup kah, ganang ibu bapak. Jangan sampai durhaka kepada dua ibu bapak. Jadi orang bahari memasani dua aja kebanyakan bahari. Ujar mama abah, napa bersifat jujur lawan sembahyang jar, bakti lawan ibu bapak itu tak. Sembahyang digawe,
bakti kepada dua ibu bapak digawi. Mun sembahyang aja kada bakti, aduh tahalang pintu surga tahalang. Gawi keduanya lah sembahyang serta bakti kepada dua ibu bapak. Nah mudahan kita kawa menggawilah sembahyang 5 waktu dan berbakti kepada dua ibu bapak. Insya Allah itu lorong kita bahagia dunia dan akhirat. Almarhum guru sekumpul baktinya lawan abah luar biasa. Sampai bulan Maulid kah, bulan Mi'raj kah, apabila pas abah garing presiden bebacaan, baktinya lawan kuitan. Sampai sidin lawan umat kada mau bakarubut lawan nang selain daripada umat serumah sidin lawan umat. Mun kita jarang-jarang serumah lawan umat sudah tuha ya Allah, bisa bercari sorong belain lawan umat belain lawan abah. Mun orang bahari bakarubutan unda makan nyawa makan juana kayak jar ya Allah. Nah orang bahari tak ada kita bah pina baduit haram lo hendak jauh aja pada kuitan. Nah itu kita merasa kalau kita padahal nyaman banar, sama-sama makan. Mama makan, aku makan. Abah makan, aku makan. Nyaman banar. Makan apa jadi belain? Nah mungkin ada sebab musabab. Kita kada tahu ya Allah. Cuma andai kata berpisah jua rumah, ganang kuitan. Ganang kuitan. Wah ini musim handphone kawa, video call kawa. Ya Allah, nah video call. Lawan kuitan, mak sehat aja kalau pian, nah, rasa bahadapan tuh bang, video call. Nah, menang tuha-tuha kada tahu video call kira-kira, bisa salah picek. Mudahan kita bakti kepada dua ibu apalah, mudahan. Alqomah sahabat Rasulullah ya Allah. Hendak matinya kayak apa? Alqomah sahabat Rasulullah luar biasa. Kalau orang beriman sahabat Nabi pulang melihat Rasulullah pulang akhir umur kada kawa mengucap 2 kalimat syahadat. Gara-gara apa? Gara-gara taat lawan bini, kada taat lawan umma. Itu aja. Mama kada redo. Nah, lalu diutus sahabat Rasulullah, ujar Rasulullah, tangi umanya minta ampun. Ya Rasulullah, kada mau umanya Alqomah nih maampuni. Mungkin itu ujar Nabi, ambil kayu bakar, cucul Alqomahnya, bakar. Mendengar dicucul lalu ayu ja, ujar mamanya, aku ampuni anakku Alqomah. Akhirnya apa? Bah sudah umanya maampuni. Akhirnya kawa mengata asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Mamanya Alqomah mendatangi maampuni meridhoi lawan si anak, lalu kawa membaca kalimah tauhid. Nah, coba kita pikirkan ini sahabat Rasulullah kayak apa? Kada kawa membaca la ilaha illallah, kada kawa. Nah, gara-gara ibunya sakit hati. Sakit hati berarti apa yuk? Durhaka berarti ya Allah. Akhirnya apa? Kada jadi durhaka. Kenapa? Umanya redho lawan si Alqomah. Nah ini sahid kita nih lah. Kita walaupun alim, walaupun sugih, walaupun peibadat, munnya ibu bapak kada ridho lawan kita, tahalang masuk surga. Kada kawa membaca syahadat hendak mati. Nah, na'udzubillah min zalik nih. Mudahan jangan kita nengke itu ya Allah, kada kawa baca syahadat la ilaha illallah kada kawa. Padahal nyaman banget kalau la ilaha illallah, nyaman banget kalau nyata kada kawa. Macam-macam ya. Hendak mati itu macam-macam, syaitan, jin datangan kenanya ya Allah. Bisa iblis kena mun nyana orang nang pa ibadat benar. Jadi kita kalimah la ilaha illallah jangan dilapas. Kalimah tauhid jangan dilapas.
Handak guring bagus baca syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Baka panjangan guru aja Allah Allah guring man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala jannah ujar Rasulullah. Barang siapa adalah akhir kalamnya la ilaha illallah dakhala jannah, pasti dia masuk surga. Allah masuk surga. Nah, pamana Allah tadi la ilaha illallah la ma'budu bihaqqin illallah, tidak ada disembah hanya Allah, la hayya illallah, tidak ada yang hidup hanya Allah, la ilaha illallah la maujuda illallah, tidak ada yang bersifat wujud sebenarnya hanya Allah. Bagus pulang baudu hendak kuring lelakian babinian, bilanya hendak kuring baudu insyaallah mimpinya bagus-bagus. Nih kada sekali bermimpi haro dipatok ular, sekali bermimpi napa diberak buaya. Nah, nya takbir mimpi jangan apabila ya diberak buaya, buayanya lamak, nah berarti ta urang balu hendak lawan ikam. Urang balu hendak. Bila nyata mimpi melihat Ka'bah, insya Allah umroh bahaji jurang bahari ya kalau. Nah, itu ta'bir mimpi. Tapi apabila baudo, mulnya kada baudo, kada kau dipercaya, kada kau diasi, mimpinya kada kawa. Temimpi melihat guru sekumpul, tapi kada baudo, kada kau dipercaya. Mulnya baudo, nah bagus. Jangankan bermimpi Rasulullah ya kalau bermimpi guru-guru kita aja tengalih pian, apalagi bermimpi Rasulullah. Itu mahajatakan apa? Dosa-dosa, baik dosa di hati maupun dosa zahir kita ini dikikis habis dosa-dosa itu, banyak-banyak minta ampun. Melunturakan dosa diantaranya baudu, istighfar. Nah, diantara karomat guru kita al-alimul allamah al-arif billah asy-syaikh al-haj Muhammad Zaini Abdul Ghani. Kenapa jar wali itu bakaramat menunjukkan sidin tu orang nang takwa, orang nang bujur, orang nang soleh. Itu ciri wali. Nah, pernah ketika sidin tinggal di keraton, di mana biasanya setelah selesai pengajian atau pembacaan Maulidir Rasul sallallahu alaihi wasallam, beliau berbincang-bincang dengan beberapa orang murid yang masih belum pulang sambil bercerita tentang orang-orang tua dahulu yang isinya untuk dapat diambil pelajaran dalam meningkatkan amaliyah. Tiba-tiba beliau bercerita tentang buah rambutan yang pada waktu itu masih belum musimnya. Kada ada musim rambutan. Rambutan Garuda, rambutan apa lah? Si batok, rambutan mana lagi? Kadada. Nah, dengan tidak disadari dan diketahui oleh yang hadir, beliau mengacungkan tangan ke belakang, kemudian tampak di tangan beliau sebiji buah rambutan yang masak. Sidin pakai sah rambutan, padahal kadada musim rambutan. Basidin ke belakang ada sebiji buah rambutan. Ini apa ngarannya? Karomat bagi wali Allah Ta'ala. Kita juga macung aja ke belakang, harus sekalinya napa dibuka kodok sekalinya. Kada wali. Atau napa pempijit. Amunnya orang kafir itu ngarannya seher. Ya kan? Kalau orang Islam biasa ngarannya maunah, pertolongan Allah. Tapi kalau wali itu ngarannya karomah. Perkara nang menyalahi adat, berjalan di banyu sidin itu karamat punya wali. Tapi kitalah jangan hendak bakaramat. Kalau mau hendak mana bakaramat jangan. Nyusak ada mau. Kalau mulai masjid ini Mataraman Bepajame sampai ke Martapura misalnya ke Handak.
Atau hendak melewati jembatan tuh ya Allah Honda supaya jangan melewati itu, nah kayak apa jar? Mantas jalan jauh kau Atau penjaganya supaya jangan melihat jar ya Allah kayak apa? Nah, apa yang dibacakan wa ja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Asa yakin insyaallah ikam Honda kada melihat penjaganya. Kenapa? Main catur. Kada melihat ya, penjaganya main catur terus saya kawa cepat sampai ke tujuan. Nah itu karamat sidin diantaranya lah. Dan pernah pulang pada suatu musim kemarau yang panjang, di mana hujan sudah lama tidak turun. Rancak kalau kita dahulu lah, lawas kada sing hujanan jar. Sehingga sumur-sumur sudah hampir mengering. Sumur di Martapura banyak nang karing. Mun di sungai bebanyu terus, ulun aja sugih mana banyu, sungai Tunggulirang, sungai Antasan, sungai Martapura itu bebanyu terus. Cuma mun daerah nang sekumpul Kampung Jawa ya kalau pas Karaton itu mahajatakan sumur karingnya sumur bahari, maka cemaslah masyarakat ketika itu dan mengharap hujan akan segera turun. Melihat hal yang demikian, banyak orang yang datang kepada beliau mohon minta doakan agar hujan segera turun. Guru doakan mudahan sumur karing sudah kayak apa hendak beudu, kayak apa hendak minum, kayak apa hendak memasak ya kalau kada ada banyu, kayak apa hendak mandi wajib. Banyu kada ada kayak apa mandi wajib, beguling-guling di tanah lah betayamum. Nah, guru doakan guru lah jar. Limbah itu kayak apa? Nah, kemudian guru sekumpul tempo di Karaton, guru Karaton ngarannya Sidin. Beliau keluar dari rumah menuju ke sebuah pohon pisang yang berada di dekat rumah beliau. Ada pohon pisang. Ini di rumah Sidin di Karaton tuh di higanya pisang, di muka rumah pisang, pohon pisang ada. Nah, lalu beliau goyang-goyangkan pohon pisang tersebut dan tidak lama kemudian hujan pun turun dengan derasnya. Pohon pisang aja Sidin goyang. Nah, pohon pisang aja Sidin goyang, akhirnya udah labat benar sehingga sumur bebanyu. Ini karamat ngarannya. Pernah juga di antara karamat Sidin, waktu di majelis pengajian harinya misalnya hari Ahad, ya, almarhum guru Hudori di tahun berikutnya ada juga pulang almarhum guru Bakri di Gambut melihat guru sedang berpakaian ihram bahaji juga guru. Padahal Sidin majelis pengajian. Mun besalang ke Surabaya, ke Jakarta, ke Jeddah berapa jam? Hari itu ditelepon ke kawanan jar, guru pengajian, tapi di Mekah ada juga Sidin. Nang mana aslinya? Di Mekah ada ihram, ya kalau di Martapura ada di majelis. Ayo, nah, wali-wali Allah Taala itu ada nang awak Sidin kawa 2, ada 3, ada 5, ada 7. Nabi Khadir aja bisa beribu-ribu, beda-beda wajah. Apalagi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Pernah arwah Datu Abdurrahman Bahari Sidin ditangkap orang Belanda. Sekalinya dilihati 7 hikung Sidin awak 7 hikung, nang mana ditangkap? Nang ini kah nang mana nang asli ya Allah. Nah, akhirnya bulikan bubuhan tentara-tentara Belanda kadawani menangkap Sidin. Sidin banyak bisi awak. Wali Allah Taala lah. Nah, kita kepingin tak banyak awak tuh ya Allah. Ada usah, nang penting istiqomah. La tatlubil karamah watlubil istiqamah. Ujar Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari.
Jangan engkau mencari karamat, carilah istiqomah tetap di dalam taat ibadat. Makanya sembahyang 5 waktu, tetap sembahyang 5 waktu, walaupun pina garing-garing tetap sembahyang 5 waktu. Walau kada buduit tetap sembahyang. Ini kada mbah berduit, rajin di sepertama duduk. Tapi mbah kada berduit haro, koler di rumah aja, berokok aja gawian mah. Kada mau sembahyang, nah itu kada istiqomah. Pembacaan maulid pulang di masjid istiqomah, lakan yang baca burdah istiqomah, seminggu sekali, setengah bulan sekali, sebulan sekali, itu nah istiqomah. Arwah guru sekumpul sidin garing-garing tetap mengajar kan, itu ngarannya istiqomah, tetap di dalam taat ibadat, itu istiqomah. Al istiqomah khairun min alfi karamah. Istiqomah lebih baik daripada 1000 macam karamat. 1000 macam lebih baik istiqomah. Makanya arwah guru bangil menasihati kepada guru kita guru sekumpul doa, yaitu Allahumma inni as'aluka taubah wal maghfirah wat taufiq wal hidayah wal istiqamata wa husnal khatimah. Itu aja doa. Allahumma inni as'aluka taubah, minta taubat, minta wal maghfirah, minta ampun, taufik, minta taufik kepada Allah, wal hidayah, minta petunjuk, minta wal istiqamah, minta istiqamah, wa husnul khatimah, minta mati beriman husnul khatimah. Mudahan kabul doa kita ya Allah. Berkat guru kita, berkat wali-wali, berkat Rasulullah, mudah-mudahan kita sabarataan menjadi orang yang mati beriman husnul khatimah. Amin Allahumma amin. Nah, setelah lama kelamaan beliau menderita sakit, almarhum guru kita sekumpul. Derita penyakit yang berkepanjangan tidaklah mengurangi semangat beliau dalam mengajar dan membimbing anak murid dan masyarakat yang datang ke majelis beliau. Namun setelah beberapa tahun berjalan, akhirnya anak murid dan masyarakat Banjar umumnya timbul rasa harap-harap cemas dalam kesembuhan guru. Namun setelah berselang beberapa waktu, sidin rancakkan apa? Penyakit kista, cuci darah. Nah, bahkan sampai 2 kali seminggu cuci darah, sampai ke Singapura berobat. Dibawa ke Singapura untuk kesekian kalinya guna berobat untuk kesembuhan beliau. Maka derayan air mata yang ditahan kelihatan di wajah-wajah anak murid dan masyarakat Banjar. Rasa duka yang mendalam karena khawatir akan ditinggalkan guru. Namun apa yang dapat dikata, meskipun beliau telah berjuang dengan penuh gairah dan semangat untuk dapat bersama kembali dengan anak-anak murid. Jadi kita disuruh berusaha ikhtiar, berobat garing, ada penyakit berobat, itu ngarannya usaha ikhtiar. Cuma hati tetap aja nang menyembuhkannya Allah. Asy-Syafi nang menyembuhkan Allah, Al-Mu'afi nang maafiatkan Allah, Al-Mudawi nang mengobati Allah. Kita nang penting makan obat, nang menyembuhkannya keyakinan hati kita hanya Allah. Setelah sidin dibawa ke Singapura, akhirnya beliau harus dibawa pulang dengan pesawat khusus dari Singapura ke Banjar pada hari Selasa tanggal 4 Rajab bertepatan 9 Agustus tahun 2005. Jadi 16 tahun sudah guru kita wafat. Jadi haulnya nang ke 16 bulan Rajab ini. Dengan sisa-sisa tenaga yang ada, beliau tiba di rumah sekitar pukul 8.30 malam Arba, beberapa jam mulai Singapura. Nah, sampai ke Banjar di Syamsuddin Nur, sampai ke rumah malam Arba. Disambut oleh keluarga, kerabat dan anak murid dengan penuh ketegangan dan duka. Setelah keluarga, kerabat dan anak murid datang menjenguk, akhirnya pukul 5:10 subuh hari Arba tanggal 5 Rajab
Limbah azan subuh Sidin meninggal 5 Rajab 1426 Hijriah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu waj'al jannah maswahu wa ma'wahu. Allahumma afsah lahu fi qabrihi waj'al qabrahu rawdah min riyadil jannah. Allahumma amiddana bimadadihi wa'id alaina wa ala dhurriyyatina wa ala ahli qaryatina wa ala ahli baldatina min barakatihi wa asrarihi wa anwarihi wa ulumihi wa nafahatihi wa khususiyatihi wa karamatihi fid din wad dunya الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. Mudah-mudahan dengan berkat pembacaan maulid, bacaan manaqib guru kita, berkat guru kita Syekh Al-Alim Al-Allamah Al-Arif bil Ajmal Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, mudah-mudahan segala dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan selamat dunia dan akhirat, dan mudah-mudahan segala hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita diluaskan rezeki yang halal, dan mudah-mudahan kita hidup beriman, mati beriman, sempurna husnul khatimah, akhir umur kita dapat mengatakan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dan mudah-mudahan kita semuanya terkumpul di dalam surga bersama Rasulullah, bersama anbiya wal mursalin, syuhada dan solehin, bersama-sama guru-guru kita dan keluarga kita. Amin amin Allahumma amin. Sekiranya sampai di sini dan dapat ulun sampaikan, ulun minta ampun, minta maaf, minta ridha, minta halal lawan pian sabarataan. Hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Hadratin Nabi. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. غفر الله عبدا قال لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم. سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم. يا الله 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 يا الله. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على روح سيدنا محمد في الأرواح وعلى جسده في الأجساد وعلى قبره في القبور وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم اجعل وأوصل وأهدي وبلغ وتقبل ثوب ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك في هذا المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة. قدم ذلك ونهدي إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا مولانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وآبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم وعليهم أجمعين. إلى أرواح ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلى آل كل والصحابة والقرابة التابعين وتابع التابعين من العلماء والأولياء والشهداء والصالحين خصوصا إلى روح سيدنا المهاجر إلى الله أحمد بن سعد وقد الأجيلاني شيخ مسمى المدني شيخ محمد أرشد بن عبد القلب بن المدني شيخ محمد العازم الدمياطي وصالح شيخنا العالم العلامة العارف بالله الحاج محمد زيني بن عبد الغني ولوالديه وصولهم وقرهم وثواب مثل ثواب الأرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقراباتنا وجيراننا وذوي الحقوق الواجبة علينا وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واجعل الجنة مثواهم ومأواهم. اللهم افسح لهم في قبورهم واجعل قبورهم روضة من رياض الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تحينا بغفلة ولا تأخذنا على غرة واجعل آخر كلامنا عند انتهاء أجلنا من الدنيا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله. أحينا عليها يا حي وأمتنا عليها يا مميت وابعثنا بها يا باعث وارفعنا وانفعنا بها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم ارزقنا حسن الإيمان وحسن اليقين وحسن الخاتمة وأدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم استر أمة سيدنا محمد. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد. اللهم عافنا من بلاء الدنيا وبلاء الآخرة وشر الدنيا وشر الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا
لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان، وأعنا على الصيام والقيام، واحفظنا من الآثام بجاه رسول الله صلى الله عليه وسلم خير الأنام. يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.